Аҟәа ақалақьтә алхратә комиссиа ахантәаҩы Алмас Џьапуа аилатәара артуа иазгәеиҭеит арҭ амшқәа рзы имҩаԥгаз алхрақәа ибзианы қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Уи арҵабыргуеит абжьыҭарахь иааиз рхыԥхьаӡара, иҳәеит иара. Иааизакны арбагақәа ртәы ҳҳәозар, руалԥшьа нарыгӡеит 39% ақалақь ауааԥсыра. Убасгьы аилагарақәеи ашшарақәеи акагьы азгәаҭамызт, иҳәеит иара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас иманшәалан алхрақәа ахьымҩаԥаҳгаз, иааилатәоу зегьы, сара сыдагьы дара ақалақь ауааԥсыра даара агәыӷра рымоуп, иахьа еизан еилатәоу рхаҭарнакцәа рыбзоурала ақалақь аԥсҭазаара еиӷьхап ҳәа даара гәыӷра дуны ишьҭырхуеит. Иҭабуп ҳәа даара ишәасҳәоит. Аусеицура шәықәманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Даараӡа иҭабуп. Ақалақьтә алхратә комиссиа ахантәаҩы Алмас Џьапуа ақалақьтә еизарахь иалхыз адепутатцәа аҳәынҭқарратә қьаадқәа рнапаҿы ириҭеит. Зынӡа 19-ҩык адепутатцәа алхуп, урҭ рахьтә аӡәы дыԥҳәысуп. Шәыдысныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу Лашьа Витали-иԥа, иахьарнахыс абра ус ижәуеит. Аҟәатәи собрание анышәиуеит. Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩы иалхра мҩаԥган. Уи ашҟа икандидатура ықәыргылан Дмитри Осиа. Маӡалатәи абжьыҭарала еилкаахеит иара ахантәаҩыс дшалху. Иара изы ибжьы ирҭеит 18-ҩык адепутатцәа, аӡәы иҽникылеит. Имҩаԥган иара убас ақалақьтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ иалхра. Араҟагьы маӡалатәи абжьы аҭарала адепутат Инал Кьышьмариа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далхын. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.